Shalom dan selamat malam. Saya ucapkan kepada semua tim Sabda yang mengikuti rancangan pada malam hari ini. Tidak lupa juga saya ucapkan terima kasih kepada moderator tim Sabda yang telah memberikan peluang kepada saya untuk memberikan perkongsian tentang pemimpin dan peluang kedua, dan juga yang berkaitan dengan kepenjaraan. Pada malam hari ini saya ingin mengungsikan pengalaman saya bertugas di Jabatan Penjara selama 32 tahun. Dan saya sudah bertugas di banyak penjara di Sabah, seperti penjara Kota Kinabalu, penjara Sandakan, Sekolah Negeri Keningau, dan sekarang bertugas di Ibu Pejabat Penjara Kajang. Pada mula saya bertugas dahulu, saya melihat bermacam-macam jenis kes bantuan dan tahanan yang dimasukkan ke dalam penjara, sama ada ianya kes berat ataupun kes ringan, sama ada dia orang yang senang, orang yang susah, orang yang berpangkat atau tidak berpangkat, semuanya akan masuk ke dalam penjara apabila mereka melakukan kesalahan, pelanggaran jenayah maksud saya. Dan saya juga pernah menyaksikan hukuman yang dijalankan di jabatan penjara, seperti hukuman gantung dan juga hukuman sebat rotan. Dan apabila dilihat dari segi kenapa mereka masuk ke dalam penjara, saya dapat simpulkan bahwa mereka masuk ke dalam penjara disebabkan oleh pengaruh persekitaran, pengaruh kawan-kawan, pengaruh media massa, faktor tekanan hidup, dan tidak juga lari masalah yang disebabkan oleh masalah keluarga. Dan seperti yang saya katakan tadi, banyak kes yang saya jumpa yang dilakukan oleh bantuan dan tahanan yang dimasukkan ke dalam penjara, seperti kes bunuh, kes rogol, kes mencuri, merompak, kes dadah dan sebagainya. Dan yang saya dapat perhatikan pada masa sekarang, masalah yang paling serius sekali yang berlaku di jabatan penjara adalah kesalahan karena menghisap dadah ataupun syabu. Itulah yang masalah yang sangat serius yang saya dapat perhatikan pada masa sekarang, di mana dia tidak mengira sama ada dia muda, tua, semuanya terlibat dalam penagihan syabu. Dia tidak mengira usia dan juga tidak mengira apa status mereka. Jadi peranan kita sebagai anak Tuhan di sini, kita sebagai anak Tuhan, kita sebagai pemimpin, kita juga harus berhati-hati supaya kita tidak terlibat dalam pelanggaran undang-undang. Maksud saya, ya kita semua tahu bahwa kita semua ini adalah anak Tuhan, tetapi ada situasi yang saya dapat perhatikan di mana ada bantuan dan tahanan yang masuk ke dalam penjara karena bukan kesalahan yang mereka lakukan. Mereka menjadi maksa keadaan. Contoh, salah satu contoh yang saya boleh berikan adalah apabila mereka menumpangkan kawan, dan kawan mereka itu meninggalkan barang dalam kereta mereka, dan apabila ada pemeriksaan oleh pihak berkuasa, maka pihak berkuasa akan dapat menemukan bahan yang terlarang di dalam kereta tersebut. Contohnya seperti senjata api, dadah dan sebagainya. Jadi di sini
yang akan dipersalahkan dan yang akan dipertanggungjawabkan adalah yang membawa kereta itu. Jadi kenapa saya berkata begini? Sebab kita sebagai anak Tuhan juga kita harus hati-hati, supaya kita elakkan, kita berhati-hati supaya kita tahu barang apa yang kita bawa, kawan siapa yang tumpangkan dan sebagainya. Dan satu lagi yang saya dapat perhatikan, apabila memandu, kita tidak memandu dengan cermat, menyebabkan kematian. Dan ini juga akan menyebabkan kita akan dimasukkan ke dalam penjara. Dan satu lagi, apabila kita berhadapan dengan satu kes seperti pencurian, pembunuhan, kita berada di tempat itu. Jadi tidak ada suspek yang dicari, tetapi kita yang berada di sana. Jadi itulah yang harus kita hati-hati supaya tidak berlaku dalam kehidupan kita. Dan amat penting sekali bagi kita untuk mendidik anak-anak kita supaya mereka tidak terlibat dalam jenayah. Contohnya seperti yang saya katakan tadi, terlibat dalam penagihan syabuk. Kita harus sentiasa pantau mereka. Begitu juga dengan saudara-saudara kita dan juga orang-orang yang berada di sekeliling kita. Menjadi tanggung jawab kita untuk sentiasa memantau mereka dan juga untuk memberikan kesadaran kepada mereka supaya tidak terlibat dalam jenayah. Dan sebelum saya meneruskan tentang peranan kita sebagai pemimpin terhadap bekas-bekas benduan ataupun tahanan yang masuk ke dalam penjara, dan juga bagaimana kita memberikan peluang kedua kepada mereka. Kita juga harus tahu tentang peranan jabatan penjara secara umumnya dalam menangani ataupun menahan benduan ataupun tahanan yang ditahan di dalam penjara. Apabila kita bercakap pasal jabatan penjara, kita selalu berpikir bahwa penjara itu adalah satu tempat menahan, salah satu tempat untuk penyiksaan dan sebagainya. Tetapi sebenarnya jabatan penjara pada masa sekarang bukan saja menahan dan menjaga benduan dan tahanan dari mula masuk penjara sampai dia bebas. Kita juga pastikan supaya benduan dan tahanan itu berada dalam keadaan baik. Bagaimana keadaan dia masuk, begitu juga keadaan dia apabila dia bebas daripada penjara. Dan di penjara bukan setakat kita menahan mereka dan mengurung mereka, tetapi kita juga memberikan mereka kesadaran dan memberikan mereka pemulihan. Kita juga memberikan mereka kelas agama, counseling, dan kita juga mengajarkan disiplin kepada mereka dan juga kemahiran kepada mereka. Dan mungkin kita tidak tahu, di dalam penjara itu sendiri ada sekolah, di mana yang mengajar di penjara itu adalah guru-guru daripada Kementerian Pendidikan. Dan di sana juga ada dokter, ada pegawai counseling, pegawai kebajikan, pegawai agama, pegawai profesional, dan lain-lain lagi. Di dalam penjara ada 4 program pasca pemulihan yang kita berikan kepada mereka, yaitu pasal yang pertama adalah orientasi, yang kedua pengukuhan saksiah, yang ketiga kemahiran, dan yang keempat adalah kejeruan. Program dalam pasal orientasi ini kita mengajar mereka bagaimana mendisiplinkan mereka melalui latihan jasmani, melalui latihan kawat, dalam acara sukan dan sebagainya.
Manakala dalam pasal kedua yaitu adalah pengukuhan sasya. Pengukuhan sasya ini merupakan kita memberikan mereka kelas agama. Dan bagi yang bukan beragama Islam, kita bagi mereka kelas kenegaraan. Dan juga bagi yang beragama Kristen, kita akan menyediakan penceramah-penceramah ataupun hamba-hamba Tuhan yang datang untuk memberikan pelayanan kepada mereka. Dan pasal yang seterusnya adalah pasal kemahiran, di mana melalui kemahiran ini kita akan mengajar mereka bagaimana mereka menguasai sesuatu bidang itu, contohnya menjahit, membuat kerusi, urut, pertanian, peternakan, dan banyak lagi kemahiran yang kita sediakan di dalam penjara, supaya apabila mereka keluar nanti, mereka akan dapat menguasai suatu bidang dan mereka dapat mencari pekerjaan apabila mereka dibebaskan nanti. Dan pasal yang seterusnya adalah kerja luar. Apabila banduan tersebut sudah mula menghabiskan tempoh hukuman dia, contohnya dalam tempoh 18 bulan ke bawah, kita akan membawa mereka untuk bekerja di luar tembok penjara. Tujuannya adalah supaya membiasakan mereka nanti bagaimana mereka dapat membiasakan diri dengan masyarakat, dan melatih mereka bagaimana mereka berhadapan dengan masyarakat di luar. Dan sebagai tanda jabatan penjara menyokong dan memberi peluang kedua kepada banduan, kita telah memakai satu tanda di uniform kita, yaitu yellow ribbon. Dalam tujuan dia adalah kita mau memberikan mereka peluang kedua, dan kita mau membantu mereka supaya apabila mereka keluar dan bergaul dengan masyarakat, mereka akan mencari sesuatu pekerjaan ataupun aktiviti yang berfaedah. Dan selain daripada itu, penjara juga telah memperkenalkan transformasi penjara ataupun penjara reform. Ini adalah bertujuan untuk memberikan peluang kedua pada bekas-bekas banduan dan tahanan, dan supaya mereka dapat menyesuaikan diri apabila mereka berada dalam masyarakat nanti. Dan kita juga membantu mereka untuk mencari pekerjaan, dan kita mengadakan kerjasama dengan badan-badan kerajaan, NGO di luar, supaya mereka dapat mempelajari kemahiran. Contohnya adalah kita bekerja sama dengan Risda dan juga kilang-kilang yang lain yang terdapat di sekitar tempat banduan dan tahanan itu dibebaskan nanti, supaya mereka dapat dipersiapkan diri untuk mencari pekerjaan. Dan antara program-program yang telah dijalankan oleh pihak penjara kepada banduan dan tahanan adalah yang pertama adalah saya sebutkan secara ringkas lah, supaya saya dapat memberikan gambaran kepada kita semua bagaimana penjara berfungsi sebagai bukan saja menahan, tetapi juga untuk memulihkan banduan dan tahanan yang ditahan di dalam penjara, yaitu sistem parol. Sistem parol ini adalah banduan dilepaskan awal daripada tarik bebas di luar tembok penjara. Syaratnya adalah mereka telah menjalani 1/2 daripada hukuman mereka.
Contohnya, ini sebagai contohnya dia bebas pada 1 hari bulan Jun 2024. Jadi pada 1 Januari kita sudah lepaskan mereka, sama ada mereka balik ke rumah mereka dan membantu keluarga mereka bekerja, ataupun kita hantar mereka ke syarikat-syarikat. Contohnya yang selalu kita hantar adalah di Sandakan, bekerja di kilang-kilang, di ladang-ladang kelapa sawit, dan juga kita juga hantar mereka ke kilang-kilang dan juga restoran dan juga tempat untuk membersih kereta, supaya kita dapat melatih mereka untuk bergaul dengan masyarakat, dan kita mau supaya masyarakat di luar sana dapat menerima bekas-bekas bunuhan ini apabila mereka dibebaskan daripada penjara. Yang kedua adalah pembebasan banduan secara berlesen. Syaratnya adalah telah menjalani 1/3 daripada hukuman, dan baki hukuman adalah 2 tahun. Sama juga dengan sistem parol ini, mereka akan dilepaskan awal dan menjalani hukuman di luar penjara. Tetapi walau bagaimanapun, banduan dan tahanan ini masih lagi dipantau oleh pegawai parol, sehinggalah tamat tempoh hukuman penjara mereka sebenar. Dan apabila mereka melakukan kesalahan, pelanggaran syarat, bila mereka akan dimasukkan ke dalam penjara semula. Dan yang seterusnya adalah yang kita namakan sebagai pusat kehadiran wajib. Ini banduan dan tahanan yang melakukan kesalahan yang ringan seperti kesalahan jalan raya, trafik. Mereka akan menjalani hukuman di luar penjara, contohnya dalam community, seperti membersihkan gereja, membersihkan surau, membersihkan rumah, membersihkan teman-teman dan sebagainya. Dan salah satu lagi yang sedang dicadangkan oleh Jabatan Penjara juga adalah home detention, di mana home detention ini merupakan setiap yang melakukan kesalahan tidak lagi dimasukkan ke dalam penjara, tetapi mereka menjalani hukuman penjara itu di rumah mereka sendiri. Demikianlah serba sedikit tentang peranan Jabatan Penjara dalam memberikan peluang kedua kepada bekas-bekas banduan dan tahanan. Jadi sekarang kita sebagai pemimpin, apa peranan kita? Peranan kita sebagai orang Kristen, orang yang percaya kepada Tuhan, adalah yang pertama, seperti yang saya katakan tadi, kita harus berwaspada dalam kehidupan kita supaya kita tidak terjerumus dalam jenayah. Sebab dalam jenayah ini siapapun boleh melakukan. Bagi orang-orang yang berjabatan tinggi, apa yang saya nampak cabaran yang mereka selalu hadapi adalah mereka terlibat dalam jenayah, rasuah, penyalahgunaan kuasa dan sebagainya. Jadi ini peranan kita sebagai anak-anak Tuhan, sebagai pemimpin. Jangan kita terlibat dalam jenayah-jenayah yang boleh menyebabkan kita dimasukkan ke dalam penjara. Dan seperti yang saya nyatakan dari awal tadi, kita juga harus berhati-hati dengan keadaan yang boleh menjerumuskan kita melakukan kesalahan secara tidak sengaja. Dan kita juga harus mendidik anak-anak kita, jemaat dan juga masyarakat di sekeliling kita, supaya mereka tidak terlibat dalam jenayah. Dan seperti
masalah penagihan sabu yang saya katakan tadi, ini adalah cabaran kita sebagai pemimpin, sebagai orang tua. Kita harus sentiasa memantau anak-anak kita. Kita harus sentiasa menasihatkan mereka, mendidik mereka, supaya mereka tidak akan terjerumus dalam penagihan sabu. Satu masalah yang sangat serius yang dihadapi sekarang, bukan saja di negeri Sabah, tapi setiap negeri di Malaysia juga menghadapi masalah yang sama, di mana dalam penjara itu kita boleh katakan bahwa hampir setiap yang masuk di sana semuanya terlibat dalam penagihan sabu. Dan juga sebagai pemimpin, kita jangan memandang serong kepada bekas-bekas benduan dan bekas-bekas tahanan yang masuk ke dalam penjara. Kita harus mengasihi mereka dan saling mendorong mereka, saling mendukung mereka supaya mereka berubah dan mereka dapat mencari suatu pekerjaan ataupun aktiviti yang berfaedah apabila mereka berada di luar penjara nanti. Saudara-saudari yang saya kasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, itulah kita sebagai seorang pemimpin. Kita harus mengasihi dan kita harus mendoakan, bagi peluang kepada benduan-benduan dan tahanan yang telah keluar daripada penjara. Dan salah satu cabaran yang dihadapi sebenarnya oleh jabatan penjara adalah apabila benduan dan tahanan dimasukkan ke dalam penjara, di sana kita boleh memimpin mereka, kita boleh mengajar mereka, dan kita boleh memberikan apapun kemahiran kepada mereka dan mengajar mereka supaya mereka tidak lagi kembali melakukan jenayah apabila mereka dibebaskan. Dan begitu juga sampai kepada parole ataupun apabila mereka mendapat pembebasan secara parole atau PBSL, kita boleh memantau mereka. Tetapi apabila mereka sudah menghabiskan hukuman yang sebenar, tidak lagi dipantau oleh pegawai penjara melalui sistem parole ataupun pembebasan secara berlesen, maka di situ mereka akan terlibat lagi dengan jenayah sebab tidak ada pemantauan. Jadi ini adalah tugas kita sebagai pemimpin. Tugas kita sebagai pemimpin untuk bergaul dengan mereka, bercampur dengan mereka, dan mengasihi mereka, dan sentiasa menasihati mereka supaya mereka tidak lagi terlibat dalam jenayah yang mereka lakukan. Saya percaya ini adalah tugas kita dan peranan kita semua. Dan salah satu yang saya ingin ingatkan kepada kita di sini, jangan kita memandang serong pada bekas-bekas benduan dan tahanan. Karena sebenarnya mereka mempunyai nilai-nilai yang baik sebenarnya, tetapi mereka cuma tidak dapat mengawal keinginan mereka. Jadi tujuan kita dan tugas kita adalah untuk mendidik mereka, memantau mereka sentiasa, mengasihi mereka, dan memberi mereka peluang kedua. Oke, demikianlah sedikit perkongsian saya pada malam hari ini. Diharapkan perkongsian ini dapat membantu kita dan kita dapat mengenal pasti apa tujuan dan apa fungsi kita sebagai pemimpin terhadap
bantuan-bantuan dan tahanan selepas mereka dibebaskan daripada penjara. Sekian, terima kasih.